Muri iyo nama abarongoye koperative Intahemuka kw'Iragi baramenyesheje ibikuru bikuru iyo koperative isanzwe irangura, ivyo navyo bikaba bigizwe n'uburimyi, ubworozi hamwe n'ubudandaji. Nkuko vyashikirijwe na Innocent Havyarimana asanzwe arongoye iyo koperative, ngo mu gushinga iyo koperative bisunze ubwa mbere kubaha Imana nkuko vyigishwa na nyakwigendera Petero Nkurunziza, guteramira umutekano nkuko nyakwigendera General Adolphe Nshimirimana nawe yavyigishije abarundi mu ntumbero yo gushika ku iterambere rirama, aho umufuko wose uronka amafaranga, umunwa nawo ukaronka ico ufungura, nkuko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yama yabitangarije abarundi. Murazi neza yuko umusaza n'abamizirima ahari baba bahari, ahagiriye igikorane niho baba bari, kandi akavuga yuko ubwa mbere na mbere dukora dusenga dukora, nukuvuga udasenga icyo ukora cyose nikigenda neza, kandi icyo ukora cyose utasenze ntigishoboka. Uyu mwese muramuzi sivyo? Uyu unya yarakundana kandi ukoze ikosa yaraguhana. Rero kubera abantu mwisi usanga dufise amakosa menshi, kandi ugasanga amakosa yaratugwiranye, habonetse ibihano byinshi, ibyiza byose yakoze zica vyitwa ibihano, ariko siko byari bikwiriye kumera. Jewe ndazi neza yuko hariho byinshi yakoze vyiza, kandi no kuvuga ahantu heshi yaciye naho yaraherereye nabugingo n'ubu umutekano umeze neza. Ya musaza yikoreye gitunga mwese muramuzi kandi muramutahura sivyo? No kuvuga yuko avuga gutya umufuko wose ujemo ikintu, kandi iginyo ryose rihekenye, niyo mpamvu ubona hajya ku rutugu hariko ikiraya. Iyo nama kakaba kabaye n'akaryo kuri koperative Intahemuka kw'Iragi yo gusigurira abanywanyi bashasha amategeko agenga iyo koperative hamwe n'intumbero yayo, kugira ngo bifadikanye n'abandi mu kugwiza umwimbu mu ntumbero yo guteza imbere imiryango yabo hamwe n'igihugu muri rusangi.